hoꞈ yaˇ. Yaꞈ nyi awˬ ngaˬ yaˇ paˍ caˇ tuˬ mehˍ leh ve shiˍ taˍ piˇ chehˇ ve, ngaˬ yaˇ paˍ a. Awˬ viˉ maˬ nyiˇ g'aˇ maˇ laˬ leh maˇ g'a caˇ naˉ. Yaˇ paˍ daꞈ ve a, สเต็กไก่ caˇ ve สเต็กไก่. Awˬ pa leh awˬ e cawˬ paˇ, cawˬ paˇ k'o awˬ pa awˬ e mui taˍ ve, awˬ pa leh awˬ e, awˬ pa awˬ caˬ hkaˇ bon meh ve, awˬ e awˬ na hkaˇ bon meh ve, yaˇ paˍ Daˍviˆ ve awˬ pa awˬ e. Teˇ hkui shehˍ, ngaˬ maˇ caˇ ve le, caˬ hkaˇ bon cawˬ paˇ, shehˍ maˇ daꞈ ve cawˬ paˇ htaꞈ shehˍ. Hk'e te tehꞈ, กาแฟ dawˬ ve, ไลฟ์สด maˍ laˇ ve le บรรยากาศ le a. Caˇ law mehˍ. Teꞈ chiˉ maˇ caˇ. Oˇ ve, a luˉ shiˍ hu a caˇ chehˇ ve, กาแฟ dawˬ chehˇ ve, กาแฟ ve hk'e dawˬ ve, กาแฟ nu dawˬ chehˇ ve. Hk'aw hk'oˆ chaw g'a, hk'aw hk'oˆ maˇ g'a mawˬ leh, coˇ hk'aw hk'oˆ htawꞈ maˍ laˇ dawˇ leh le, coˇ pawˆ nyi. Hk'aw lonˉ daꞈ jaˇ leh, hk'aw lonˉ htawꞈ maˍ laˇ chehˇ mehˍ, hk'aw lonˉ. Ci daˇ ve yoˬ le, ci daˇ ve. Ngaˬ tawˇ htaꞈ hk'a dehꞈ hpfuhˆ peuˬ, ngaˬ tawˇ teˇ taˇ laˬ ceh. Chi ma caˇ ve, daꞈ jaˇ lo nyi, caˬ hkaˇ bon. Caˇ law mehˍ teˇ g'aˇ le kaꞈ, moˍ moˍ teˇ pawˆ ca caˇ nyi le. Coffee dawˬ maˇ mehˍ dawˇ leh, yaˇ paˍ ehˉ ve k'awꞈ laˬ leh awˬ hk'aw caˇ gaˇ lawˬ leh te teˇ pawˆ k'awꞈ shaˍ ve le. สเต็ก cawˬ la mehˍ teˇ hk'aˇ le, สเต็ก teˇ. Yaˇ paˍ nawˬ maˇ caˇ, yaˇ paˍ nawˬ maˇ caˇ le. สเต็กไก่ครับ มีไข่ดาวให้ด้วย แล้วก็มีขนมปังสองแผ่น แต่ผมกินไปแล้วหมด Hk'e k'o maˇ piˇ, hk'aˬ yaˇ te caˇ lehˬ. กินแบบวิถีคนเรา กินแบบวิถีคนลาหูเหรอ กินแบบวิถียังไง กินแบบธรรมดาธรรมดาไปเลยไง มันเป็นสไตล์ของเรา เราจะกินแบบไหนมันก็คือสไตล์ สไตล์ โอ้โห ทำไมมีสเต็ก สเต็กก็มีไข่ด้วยอ่ะ น่าจะเป็น อาหารเช้าเหรอเนี่ย อาจจะเป็นเบรกฟาสต์ อาจจะเป็นอะไรนะ เบรกฟาสต์ breakfast แปลว่า มื้อเช้า ตอนนี้มันมื้อเย็นแล้วมั้ง ไม่ เขาเรียกว่ามื้อ อันนี้มื้อบ่าย ฮะ มื้อบ่าย แล้วมันก็ไม่บ่ายแล้วแหละ มัน 3 โมงแล้ว มื้อกลางวันอ่ะ กลางวันก็ยังไม่ได้กินเลยครับ จะมากินตอนมื้อเย็น Caˬ suhˉ awˬ caˇ ve. Ngaˬ huiˉ ma awˬ ไลฟ์สด teˇ g'uiˬ teˇ te leh, hk'e yaw teˇ hpaw chehˇ leh, taˇ ma teˇ poˬ maˇ caˇ, mvuhˇ shawˉ teˇ poˬ caˇ jaˇ-oˬ leh, teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la. Teˇ pawˆ k'awꞈ hpfuhˆ k'awꞈ la k'oˆ ma. Shu awˬ caˇ k'o ngaˬ nyi awˬ hk'e, ไลฟ์สด te, hk'e yaw teˇ hpaw chehˇ leh le. ไลฟ์สด kaꞈ te ve nawˬ. ไลฟ์สด teˇ k'o awˬ caˇ htaˇ teˇ hkui te maˍ laˇ-oˬ ve le. Yaꞈ nyi awˬ viˉ awˬ nyi, laˇ awˬ yaˇ laiˉ hpawˇ ve laˬ ve g'a mawˬ daꞈ leh ha lehˬ le. Hk'e k'o chaw paˆ teˇ g'a mawˬ daꞈ kaꞈ ha lehˬ jaˇ. Haꞈ yuˬ laˇ ve, k'o yehˬ naˍ baꞈ ngaˇ kaꞈ awˬ bon jaˇ mehˍ le. Caˍ laˇ taw laˇ ve, yaꞈ shawˉ heh vaꞈ shaˍ kaꞈ g'a vaˇ-oˬ mehˍ le. Caˇ ceh tiˉ maˇ heˆ g'a vaˇ-oˬ, heh vaꞈ shaˍ. Mawꞈ k'aw vaˇ keu a. Heh vaꞈ shaˍ caˇ, g'aˆ shaˍ, tawˆ muiˬ ve le g'aˆ, tawˆ muiˬ ve, vaꞈ shaˍ caˇ ve, ngaˇ shaˍ fawˉ a ve, caˇ shaˍ cawehˆ caˇ ve, hk'a dehꞈ yoˬ le. Hkawꞈ ceuˬ suhˍ ceuˬ cawˬ ve shawˉ a suhˉ. Saˍ laˍ yaˇ lonˉ saˍ laˍ ma le, te caˍ te taw laˇ puiˉ jaˇ mehˍ jaˇ caˇ tuˬ kaꞈ. Yaꞈ shawˉ teˇ poˬ caˇ jaˇ leh, yaꞈ nyi nawˉ hkiˇ laˬ ve mehˍ le, nawˉ hkiˇ caˇ maˇ gaˬ ve. Leh shaˍ ca kaˇ bon a. Kaˍ fehˇ dawˬ chehˇ ve, dawˬ law mehˍ view daꞈ jaˇ yoˬ. Awˬ ha daꞈ jaˇ le, teˇ hk'aˇ awˬ ha daꞈ jaˇ leh, ngaˬ hui awˬ viˉ nyi laˇ ve yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ k'awꞈ te maˍ laˇ naˉ. Cawˬ hpawˇ k'ai k'ai laˬ laˬ cawˇ k'o, ca guˇ la teˇ k'o teˇ pawˆ pawehˇ ca guˇ la k'awꞈ cawˇ le. Neˇ hui chi maˇ awˬ ve chi ngaˬ hui laˇ awˬ yaˇ chi kaˇ g'aˇ hteꞈ te ve le. G'uiˬ yaˇ caˇ yaˇ kaꞈ hk'a dehꞈ awˬ yanˇ maˇ g'a naˉ teˇ hpaˍ k'o, hpu shi g'a g'aꞈ bon maˇ cawˬ le. Oˇ hk'e k'o neˇ hui maˇ chehˇ htaˇ k'o, hpu teˇ baˬ kaꞈ yuˬ hk'e maˇ g'a le. Loꞈ lonˉ mvuh lonˉ chi chi cawˬ kaꞈ teꞈ chiˉ awˬ bon a cawˬ naˉ, maˇ chehˇ puiˉ k'o le. K'o neˇ hui a shaꞈ teꞈ htaˇ chi awˬ hk'e, neˇ hui haꞈ ve chaw jehˇ le. Miˇ yaˇ jehˬ g'a caˇ g'a dawˬ g'a guˇ toˇ k'o, hk'e nyi ma kaꞈ sha, oˇ hk'e k'o chehˇ sha cawˬ sha ve awˬ bon kaꞈ g'a ve le. Yaꞈ nyi kaꞈ ngaˬ hui kaꞈ a shu yawˇ awˬ pon kaꞈ te a naˉ, hk'e k'o hk'e shu awˬ pon kaꞈ te, neˇ hui laˇ awˬ yaˇ awˬ pon te le. Hk'e k'o hk'e, neˇ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw chi a le, a shu yawˇ awˬ pon ceh tiˉ taˇ dawˇ nyi lawˬ le. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui shu awˬ pon g'a te law k'o hk'e ha lehˬ ve, dawˇ sha ha lehˬ ve le, nyi ma sha ve awˬ ceuˬ chi oˇ kaꞈ tawˆ la ve law le. Hk'e k'o laiˉ pawˆ laiˉ yaˇ ve awˬ hk'aw lo chi ngaˬ hui chi a shu yawˇ awˬ pon tiˉ g'awˬ te k'ai k'o leh meuˇ gaˬ k'o hehˉ tehꞈ ve le. Oˇ hk'e ve mehˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui a shaꞈ teꞈ chehˇ htaˇ chi hk'e ceh awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ le, ngaˬ hui g'a caˇ g'a dawˬ tuˬ awˬ pon kaꞈ te a le, shu awˬ pon kaꞈ kanˉ te a le. Oˇ hk'e k'o hk'e peˬ awˬ law le, peˬ awˬ ve naˉ. Meuꞈ jaˇ ceˇ le, meuꞈ jaˇ ceˇ mehˍ, caˇ laˇ mehˍ, meuꞈ jaˇ ceˇ mehˍ le. Caˇ laˇ mehˍ le. Caˬ hk'aˇ bon na hk'aˇ bon jehˬ awˬ teˇ geh awˬ mui vaˇ la cawˬ teˇ hk'aˇ le, ceˇ daˇ ceh chehˇ mehˍ, teˇ hkui ceˇ daˇ ceh. Maˇ te maˇ, maˇ te maˇ caˇ, maˇ, a ma k'oˆ leh, maˇ te maˇ jaˇ cawˬ awˬ neˬ k'oˆ le, k'oˆ le. A shu yawˇ awˬ to kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve naˉ le, mvuhˇ mvuhˇ teˇ pawˆ. Yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ to kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve mehˍ ve teˇ hpaˍ le. Kanˉ kaꞈ te la k'o, guiˇ kaꞈ guiˇ toˇ la ve le. Oˇ hk'e k'o ngaˬ hui awˬ to kaꞈ laꞈ shawˍ piˇ Chi htaꞈ pa taw leh awˬ hk'e, a yiˇ uiˍ jaˇ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui kanˉ te ve teˇ te k'o g'a kaꞈ g'a jehˇ cawˇ ve naˉ le. Caꞈ hk'eu kaꞈ dawˇ nyi le. Caꞈ hk'eu kaꞈ hto g'aˇ hteꞈ yehˇ nu yawˇ yehˇ jaˇ k'o hehˉ tehꞈ ve le. Caꞈ hk'eu kaꞈ paˆ e ve naˉ. Neˇ awˬ to awˬ hk'a shuˍ shuˍ yoˬ le. Neˇ hui awˬ hk'e awˬ suhˍ awˬ shaˍ hpawˇ a pa taw Teˇ pawˆ pawˆ k'o, yaꞈ shaiˍ. Awˬ hpawˇ miˇ ma kaꞈ le maˇ oˬ ve yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ law k'o, a shu yawˇ yehˬ shehˍ hpaˇ hpehꞈ maˇ suhˍ guˇ piˇ law mehˍ. Guˇ htaˇ k'o le, oˇ chaw geh guˇ ceˇ yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ. Kanˉ te htaˇ k'o, teˇ geh kanˉ te ve ceˇ. Peˬ awˬ htaˇ k'o, oˇ chaw geh ca peˬ ve ceˇ. Hk'e a cawˬ neˬ le. Nawˬ lehˬ oˇ hk'e te naˍ. Nawˬ lehˬ oˇ hk'e te naˍ. Teˇ hkui mawˇ lawˬ leh le. Yaˇ nehˬ htaˇ hk'e teˇ k'o maˇ shiˍ naˉ, maˇ te a k'o maˇ hpehꞈ le. Maˇ heˆ, teˇ hkui nawˬ oˇ hk'e te laˇ. Teˇ hkui awˬ nawˬ mawˬ a hk'e yoˬ, teˇ kaˬ kaꞈ k'ai gaˬ leh nawˬ kaꞈ taˇ k'awꞈ k'ai k'awꞈ k'oˆ laˇ leh. Awˬ miˇ ma hk'awˇ g'a g'a na cawˇ g'a na mehˍ le ve teˇ hpaˍ. Hawˉ hk'aˇ paˍ cawˬ, yaˇ miˇ ma maˇ yawˇ gaˇ teˇ k'o nyi ma cawˬ naˉ hk'e kaꞈ, na kuiˬ na cawˇ law k'o g'a na cawˇ law le. A ma te le k'o ngaˬ hui chi nyiˇ g'aˇ teˇ to hpehꞈ ve le. Awˬ hpawˇ miˇ a k'oˆ ve chi hk'e heuˆ daꞈ laˇ k'o hk'e, hk'a geh g'a k'ai ve naˉ, hk'a geh g'a caˇ hk'a geh g'a dawˬ le. Oˇ hk'e k'o, yehˬ k'a awˬ hk'aw lo kaꞈ ha lehˬ kuiˬ tawˆ la ve awˬ hk'oˆ a kaꞈ G'uiˬsha awˬ bon naꞈ ve k'oˆ le. Ngaˬ hui yehˬ k'a hk'aw kaꞈ cawˇ daꞈ hawˍ daꞈ puiˉ k'o le, g'a caˇ g'a dawˬ ve awˬ bon awˬ shinˉ neˇ hui yehˬ k'a awˬ laˬ ve ceˇ. Le hk'e k'o hk'a dehꞈ haꞈ daꞈ le. Hkeuꞈ htaˇ ceh tiˉ teˇ geh taˇ hkeuꞈ le, peˬ awˬ htaˇ kaꞈ teˇ geh hk'a dehꞈ zuhꞈ daꞈ le, suhˍ daꞈ le. Teˇ geh taˇ zuhꞈ daꞈ le. Chi hk'e k'o, zuhꞈ daꞈ ve taˇ k'oˆ nawˬ ve a. Teˇ geh hk'a dehꞈ suhˍ daꞈ leh guˇ toˆ le, teˇ geh peˬ awˬ le. Yehˬ shehˍ hpaˇ teˇ hpaˍ awˬ kanˉ te htaˇ teˇ geh te ve hkeuꞈ ve cawˬ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ, peˬ awˬ htaˇ k'o teˇ g'aˇ teˇ ca peˬ awˬ hk'aw lo le. Nawˬ hui maˬ chehˇ a ve, Nawˬ huiˉ maˬ chehˇ a ve, ce dawˇ mehˍ le, ce dawˇ chaw ใบพัด teˇ hk'aˇ le, chaw yaꞈ k'aw oˇ ve hk'aw maˇ loꞈ e teˇ caˆ, hk'aw peu lo uˉ hk'oˆ le. ม่อนเชียงดาว k'o oˇ htaˇ k'o ngaˬ, oˇ htaˇ k'o ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ lawn kaꞈ ca maˍ la jaw le teˇ hk'aˇ haˉ leh, haˉ kuiˬ kaꞈ cawˬ ve teˇ hk'aˇ haˉ kuiˬ caˇ kuiˬ dawˬ kuiˬ le. Hk'e k'o kanˉ henˇ kuiˬ naˉ, ngaˬ hui Laˇ huˍ maˇ miˬ hpawˇ k'o teˍ daˇ k'oˆ laˇ teˍ daˇ oˇ hk'e te ve, oˇ hk'e kaꞈ cawˬ ve le. Maˇ liꞈ kaꞈ bvuhꞈ lawˇ ni, a g'awˬ puiˉ yaˇ-oˬ. မင်္ဂလာပါ k'oˆ laˇ ce ce meh maˇ liꞈ k'o le. Hehˉ paˍ k'o 你好 k'oˆ laˇ. 我爱你, 我爱你 k'o chi ngaˬ nawꞈ maˇ haꞈ k'oˆ ce. Ha lehˬ tuˬ naˉ uˉ te maˍ laˇ ve mehˍ le yaꞈ nyi. สบายสบาย k'o naˉ hk'e hk'aw k'o, เปลี่ยวๆ naˉ le. เปลี่ยวๆ sha sha k'oˆ ve yaꞈ nyi. Ngaˬ hui Laˇ huˍ chaw สบายสบาย k'oˆ laˇ k'o เปลี่ยวๆ sha sha ve k'oˆ ve le. Maˇ heˆ paˇ suh hk'aˬ hk'e te g'a yaˇ paˍ-oˬ. นี่เธอน้ำจิ้มเธออยู่นี่ Nyi moˍ oˇ ve te la awˬ shaˍ teˇ hk'aˇ pa cawˇ paˆ kaꞈ maˍ piˇ. Hk'e cawˇ ca laiˉ suhˍ maˍ piˇ cawˇ paˆ. Ha kaꞈ ha kaꞈ taˍ maˍ piˇ. Yehˬ behꞈ ca moˍ laˇ. ม่อนเชียงดาว k'oˆ mehˍ le. ม่อนเชียงดาว k'oˆ yaꞈ nawˬ hk'aˬ ma k'oˆ ve a shehˆ. ม่อนเชียงดาว บรรยากาศ maˍ laˇ haˍ le, บรรยากาศ daꞈ mehˍ le. Yawˇ maˇ chaw, oˇ ve ceh k'oˆ ma. Heˍ le, chaw mvuhˇ kuiˉ k'awꞈ ha htaw kuiˬ kaꞈ cawˬ ve, yawˇ daꞈ jaˇ. Chaw paˆ kaꞈ nyi nyi shaˍ le. Nawˬ mvuhˇ hpyawˬ hk'aw peu ehˉ hk'aw mui a ve mehˍ ngaˬ hui a. Hk'aw peu ehˉ hk'aw le, yawˇ daꞈ jaˇ. Yawˇ daꞈ jaˇ. Maˍ laˇ le. Yawˇ daꞈ jaˇ mehˍ. บรรยากาศ maˍ laˇ shaˍ. Mvuhˇ guiˇ kuiˬ cawˬ ve, yawˇ daꞈ jaˇ. Chi kuˇ kaꞈ teˇ hkeh te a law. Cawˬ maˍ laˇ le. Chaw kaꞈ chi a, mvuhˇ guiˇ kuiˬ te a ve law. Hkui hkui awˬ nyiˇ chehˇ law mehˍ hk'e te la. Eˬ le. Shaˍ teꞈ hk'a bon awˬ nawˉ awˬ hk'awꞈ nawˉ yehˬ hk'aw mui a ve, heˍ mvuhˇ kuiˬ chi hk'e cawˬ ve law le. Awˬ tiˇ daꞈ mehˍ. กาแฟ toˇ k'o hk'aˆ puiˉ a law. Lehˬ hk'e k'o cawˇ paˆ maˍ laˇ shaˍ. Le cawˇ nyi le, cawˇ ve chaw ถ้ำหลวงเชียงดาว le, chi daˇ hpawˇ ve ถ้ำ le. Cawˇ nyi mvuhˬ fiˇ cuˇ duˬ-e. เชียงดาว 0 กิโล ceˇ, ดอยอ่างขาง 88 กิโล chi kuˇ chi tcuhˇ leh gaˬ heˆ leh a maˇ gaˬ taˍ ve. เชียงดาว เชียงดาว chehˇ a ve mehˍ. บรรยากาศ Mvuhˇ hawˉ yaꞈ k'aw, yaꞈ k'aw. A shu le nawˬ paˇ. Haˉ. Ngaˬ nyi a tcuhˬ, haꞈ daꞈ maˇ haꞈ daꞈ ve, teˇ g'aˇ teˇ kuiˬ caˇ ve mehˍ le. Yaˇ paˍ Daˍviˆ, yaˇ paˍ Daˍviˆ mehˍ law le. Mehˍ laˇ maˇ mehˍ laˇ. Yaˇ paˍ Daˍviˆ a, mehˍ ve, mehˍ ve hk'a k'oˆ maˍ piˇ k'o nawˬ Laˇ huˍ yaˇ kaꞈ na ve nawˬ FC cawˬ ve a. Mehˍ le. G'awˇ tanˇ ha, awˬ mawˇ tcuh yaꞈ jaˇ ve mehˍ nyi. Caˇ law mehˍ, shaˍ caˬ hk'a bon ngaˬ hui ma. Geh a, hk'aˬ ve caˇ caˇ le. Hawˉ teˇ maˬ teˇ peꞈ laˇ lo ve, nawˬ ngaˬ g'a biˇ caˍ laˇ ve. หวานจังเลย อะไรหวาน เห็นพวกเธอกินกันแล้วหวานมากเลย เหมือนความรักจัง เหมือนความรักจัง ceˇ. Awˬ shaˍ teˇ lawˬ chu kaꞈ law. Uiˍ jaˇ nawˬ law. Mehˍ law mehˍ le caˇ caˇ nyi laˇ. Caˇ laˇ mehˍ teˇ g'aˇ le le kaꞈ, mvuhˇ haw hk'aw caˇ laˇ mehˍ. A paˍ, a paˍ. Caˇ paˍ k'ai piˇ. Medium steak. ไม่ มันเป็นไขมันหมู มันเป็นไขมันหมู หวานเจี๊ยบเลย ceˇ. หวานจ๋อย Teˇ nyi nawˬ hui kaꞈ awˬ hkawˇ na shiˍ daꞈ leh, a daꞈ ve daꞈ ve mehˍ tiˉ daꞈ ve aꞈ kehˉ. Tiˉ daꞈ ve aꞈ kehˉ daꞈ mehˍ le, haꞈ daꞈ ve. Haꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ mawˬ k'aw ceh yaw daꞈ maˇ hpehꞈ le. Te tawˆ la ve taˇ heꞈ kaꞈ haꞈ ve awˬ hiˆ g'a te maˍ ve. Awˬ e kaꞈ maˇ nyiˉ caˍ piˇ jaw le, awˬ miˇ ma g'a nyiˉ caˍ piˇ law le. Awˬ e kaꞈ awˬ maˇ nyiˉ piˇ caˍ piˇ jaw sheˍ mehˍ le. Awˬ pa e kaꞈ te caˍ piˇ cawˇ ve tehꞈ tehꞈ k'o le. Hk'e kaꞈ maˇ g'a nyiˉ caˍ piˇ jaw ngaˬ hui, ngaˬ hui Laˇ huˍ yaˇ chi awˬ hk'e awˬ pa e kaꞈ caꞈ caꞈ maˇ g'a k'uˉ daꞈ le, a ma te k'uˉ daꞈ k'o yaꞈ taw oˇ hk'e laˇ. Hk'e te leh, haꞈ daꞈ pehˇ daꞈ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui chaw haˉ yaˇ miˇ haˉ ceh tiˉ haꞈ daꞈ cawˇ mehˍ law le. Hk'e k'o, awˬ pa awˬ e, awˬ viˉ awˬ nyi le, yehˬ k'a hk'aw ve chaw le. Hk'e k'o, neˇ hui awˬ pa awˬ e neˇ chaw mawˇ teˇ hpaˍ kaꞈ shaˍ leh awˬ hk'e, chi hk'e le, yawˇ hui kaꞈ taˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo le, awˬ yanˇ hk'a dehꞈ ca leh ha lehˬ ha k'a teˇ geh, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo guiˇ toˇ ve naˉ, caˇ tuˬ hk'a geh caˇ ve le mehˍ mehˍ. Oˇ hk'e k'o cawˇ law mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi awˬ hk'e ngaˬ hui awˬ pa awˬ e kaꞈ maˇ g'a shiˍ laˇ mehˍ le. Ngaˬ hui hk'aˇ nawˬ laˬ leh awˬ hk'e, caˬ suhˉ awˬ caˇ ve pawehˇ pa taw leh awˬ hk'e, teˇ geh awˬ hpawˇ miˇ ma le, yaꞈ nyi awˬ hk'e awˬ hpawˇ miˇ ma k'aw lawˉ haꞈ daꞈ ve te leh, teˇ geh caˇ tuˬ caˇ shaˍ le. Daꞈ ve teˇ hk'aw caˇ peuˬ law, shaˍ lonˉ kaꞈ. Ngaˬ ve nawˬ teˇ hkehˇ caˇ-oˬ ve a. Awˬ pa nyi teˇ hkehˇ tiˉ caˇ ve. Yoˬ, caˬ suhˉ awˬ caˇ k'ai-a ve, baˬ hehꞈ teˇ hkeh k'o, kaˇ hk'aw k'awꞈ chaˆ. Caˬ suhˉ awˬ caˇ k'awꞈ la teˇ pawˆ shaˍ teˆ k'awꞈ vaˇ nyi k'oˆ ve chaw, yaꞈ k'aw hpeuˇ le. สวัสดีค่ะ จริงๆ ซอสอันนี้ก็ จริงๆ ซอสสเต็กอะ แล้วก็เอามากินกับขนมปังได้นะ ตีกลับ ตีกลับหรือเปล่า น้ำอะ อ๋อ ค่ะ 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 เขาไปส่งเลยค่ะ เขาเรียก บ้าน หิวน้ำ อะไรตีกลับมาอยู่ พัสดุ k'awꞈ la ve ceˇ. หิวน้ำ ไปเอาน้ำมา โค้ก สไปร์ เดินดีๆ ก่อน อยู่ได้ไม่รู้จัก ตลาดก็เขาใหญ่ Yaˇ miˇ haˉ chaw haˉ htaˇ k'o, hk'a geh suh daꞈ leh, ca tuˬ caˇ ve le. Chehˇ k'ai chehˇ laˬ chehˇ mvuh laˇ k'o, awˬ meuˇ awˬ meuˇ, caˇ tuˬ hk'a geh ca caˇ ve kaꞈ, mehˉ k'ai ve law le. Yaꞈ nyi awˬ teˇ pawˆ hk'a geh k'awꞈ caˇ naˉ. Yaˇ paˍ ehˉ k'aꞈ shaˍ la le. เห็นกินแล้วรู้สึกหวานเจี๊ยบเลย สองคนนี้กินด้วยกัน ไม่กิน โอ้ ไข่เขาอุตส่าห์ทำให้เป็นรูปหัวใจให้เรา ให้พ่อแม่ มันเป็นน้ำเปล่ามันเดินหรอ หนูน้ำโค้กเชื่อเราเหรอไอ้ใคร เบียร์ น้ำโค้กเชื่อเราเหรอ อะไรนะ น้ำโค้กกับก้าปอ ใช่ เบสเอามาเยอะมากเลย จริงๆ เบสเอาก็แค่มาแค่แบบหนึ่งแพ็คเอง แพ็ค น้ำโค้กอะ เขาเอามาจากในเมือง คือไปเอามาอีก ฮะ ที่น่ะ เราไปเอาน้ำโค้กมา เพราะอะไรรู้ไหม บ้านแทบไม่มีน้ำโค้กกินละ มีสิ วันก่อนพ่อซื้อมา เธอกินยัง ยังไม่ทันกิน ทำไมไม่กินอ่ะ ขยะ เก็บขยะมาเยอะ 22 บาท ไม่ใช่ว่ามื้อนี้ 9,000 นะ หนาวกันหมดเลย เธอกินเยอะ Mehˍ law mehˍ le mehˍ law. ค่ะ พี่จะโอนให้อะค่ะ พอดีที่บ้านอาจจะไม่มีคนอยู่อะ ให้เอาไว้ได้เลยนะ ลูกเธออยู่เหรอ อ๋อ ก๊อปปี้มาดิ Mehˍ law le. Yehˬ yaˇ hk'a jaˇ jehˬ teˇ geh g'a caˇ ve pa taw, nyi ma kaꞈ sha ve yoˬ le. Teˇ pawˆ pawehˇ k'o, neˇ hk'a nawˬ k'ai leh, teˇ g'aˇ tiˉ ca caˇ law k'o hk'e k'ai ve law le. Yehˬ k'a, yehˬ yaˇ cawˬ ve pa taw, hk'e k'o, ca guiˇ toˇ e ve, ca caˇ toˇ e ve sha kaꞈ, neˇ yaˇ suhˍ toˇ a law k'o hk'e, nyi ma ciˉ sha ve law mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ mvuhˇ htaˇ kaꞈ maˇ chiˆ law le hk'e k'o, Guiˇ toˇ ve awˬ yanˇ kaꞈ cawˇ e yaꞈ nyi. Caˬ suhˉ awˬ kaꞈ caˇ, bon e g'a teˇ hk'aw le. เกรงใจหน้าห้อง ฮัลโหล พี่โอนไปแล้วนะคะ ค่ะ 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 ขอบคุณค่ะ ค่ะ ค่ะ สวัสดีค่ะ ห้อง อะไรนะ เกรงใจหน้าท้อง นะ เกรงใจหน้าท้องลดพุงบ้างนะ สาระมาจากอะไร เปิดดูกะ ไหน หน้าท้องใคร หน้าท้องสลาหรือว่างานเลยอ่ะ สลาจากข้าวปูล่ะ ไม่เลยงานล่ะ Caˇ gaˇ la ve teˇ pawˆ chi awˬ hk'e neˇ hui taˇ dawˇ haˍ. Caˇ peuˬ leh awˬ hk'e awˬ g'aˇ g'aˇ hteꞈ cawˬ le. Yaꞈ puiˉ teˇ awˬ g'aˇ teˇ k'o maˇ g'a cawˬ ehˉ mehˍ le. Yaꞈ puiˉ awˬ bawˇ shiˍ nyi cawˬ law. Meuꞈ a ve a kaꞈ teˇ hpaˍ law k'o, meuꞈ jaˇ kaꞈ maˇ k'awꞈ caˇ haˆ te leh awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, awˬ fuiˉ k'awꞈ naˬ ve oˇ hk'e taˇ hpehꞈ piˇ le. Ngaˬ hui kaꞈ caˇ ve kaꞈ cawˇ lo dawˬ lawˬ hk'e te caˇ k'o awˬ hk'e, caˇ ve chi awˬ hk'e awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ caˇ k'o teꞈ chiˉ maˇ heˆ mehˍ le. Yaꞈ hk'aˇ, awˬ bon cawˬ ve caˇ kaꞈ, caˇ poˬ caˇ leuˉ k'o awˬ hk'e pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Hk'aˬ hk'e le k'oˆ law k'o, ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve k'oˆ laˇ teˇ htaˇ, caˇ poˬ caˇ leuˉ, caˇ leuˉ dawˬ leuˉ oˇ hk'e te hk'e k'o, bon maˇ cawˬ naˉ. Ngaˬ hui chehˇ sha cawˬ sha hpawˇ ve kaꞈ pa haˉ k'awꞈ hpehꞈ ve le. Caˇ poˬ caˇ leuˉ ve baˆ k'o tawˆ la ve naˉ le. Ngaˬ nyi awˬ hk'e yaꞈ shawˉ awˬ caˇ jaˇ leh, taˇ vaˇ maˇ caˇ ve mehˍ le. Taˇ vaˇ maˇ caˇ ve hk'e te teˇ hkui chaw k'awꞈ laˬ leh k'awꞈ caˇ nyi ve le. Kaˇ bvuhˉ k'o meuˬ le. Oˉ k'oˍ naˬ k'o chi hpaˇ k'o hkehˇ jaˇ mehˍ. Chi hpaˇ k'o hkehˇ jaˇ mehˍ. Chi ve awˬ hk'e g'oˇ to shaˍ shehˆ kaˇ bvuhˉ k'o le, g'oˇ to shaˍ shehˆ. Chaw mawˇ teˇ hpaˍ k'o lehˬ hk'a dehꞈ ve yoˬ. Mvuhˇ yeˬ hkui leh puiˉ caˇ k'awꞈ ehˉ teˇ kaꞈ pehˬ law le. Hk'aw hk'aw hpawˇ chehˇ a naˉ suhˍ le, awˬ viˉ nyi laˇ awˬ yaˇ teˇ hpaˍ. Mvuhˇ luˬ miˬ, aoˬ, Laˇ huˍ chehˇ lai kaꞈ loꞈ la chehˇ law le. Laˇ huˍ chehˇ lai kaꞈ, yaꞈ nyi awˬ chaw hpawˇ taˆ la leh Laˇ huˍ chehˇ lai jeh maˇ k'ai mehˍ le. Ceˇ heh taˆ la tiˉ k'o Laˇ huˍ chehˇ lai jeh hk'a geh caiˇ ve mehˍ le. Yaꞈ nyi awˬ chaw hpawˇ taˆ la leh, caˬ sawˉ caˇ kuiˬ awˬ, bon chiˇ mvuh pawehˇ te kuiˬ awˬ, tehˉ leh hpehˇ yawˇ haw aˉ leh k'awꞈ la ve le. Hpehˇ yawˇ g'a, hpehˇ yawˇ k'awꞈ hawˇ g'a ve teˇ pawˆ naˍ maˇ keu, caˇ tuˬ k'awꞈ caˇ nyi ve le. Chi hk'e yoˬ mehˍ le. G'a leh haꞈ shaˉ ve tiˉ taˇ te k'oˆ shaꞈ k'oˆ ve mehˍ le. G'a kaꞈ g'a, haꞈ shaˉ kaꞈ haꞈ shaˉ naˉ hk'e kaꞈ, teˇ hpaˍ k'o haꞈ shaˉ ve tiˉ te le caˇ k'o shiˉ lai ve le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o dawˇ nyi le awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Ngaˬ hui chi awˬ hk'e ca g'a ve cawˬ kaꞈ maˇ caˇ haˆ k'o teˇ nyi gaˬ k'o, chi kaꞈ taˇ caˇ, oˇ ve kaꞈ taˇ caˇ k'oˆ laˇ k'o awˬ hk'e, saˍ laꞈ g'oˍ k'oˆ laˇ ve teˇ htaˇ ngaˬ hui mehˬ mehˬ ve kaꞈ maˇ g'a caˇ-o le. Awˬ leh meuˇ gaˬ k'o, chi kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ, oˇ kaꞈ caˇ maˇ hpehꞈ te laˇ k'o le. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'a dehꞈ chehˇ sha cawˬ sha htaˇ le, awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hk'a dehꞈ caˇ le. Ngaˬ hui awˬ chiˇ awˬ vuiˬ caˇ ve chi awˬ hk'e, tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ ve hk'e le maˇ peuˬ mehˍ le. Tzuhˬ dawˬ biˇ dawˬ ve, awˬ yiˇ caˇ puiˉ ve awˬ ceuˬ dawˬ ve chi awˬ hk'e hpu peuˬ jaˇ le. Biˇ teˇ kawehˬ ceh tiˉ kaꞈ, chi teˇ hkui k'o hk'aˬ maˇ gaˬ naˍ tiˉ k'o maˇ suhˍ le. Teˇ lawˬ lawˬ kaꞈ gaˬ naˍ. Hk'e k'o, chi hk'e le k'o awˬ caˇ kaꞈ chi ma ma caˇ kaꞈ le. Shehˆ g'aˇ caˇ kaꞈ nyi le, hk'aˬ nyiˇ baꞈ maˇ peuˬ naˉ. Biˇ dawˬ k'o teˇ g'aˇ tiˉ dawˬ kaꞈ awˇ ngaˇ lawˬ kaꞈ maˇ lawˬ oˇ hk'e k'ai ve le. Hk'e k'o, Awˬ bon cawˬ ve awˬ ceuˬ hk'a lehˬ caˇ leh le, miˇ yaˇ teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a lehˬ g'uˇ k'awꞈ daꞈ lawˬ le. Miˇ yaˇ teˇ hpaˍ hu ve, miˇ yaˇ jehˬ teˇ geh g'a caˇ k'o le, saˍ taˇ g'awˆ la lawˬ le. Nyi awˬ shehˍ ma daꞈ jaˇ law mehˍ le. Awˬ shehˍ ma teˇ pawˆ k'awꞈ htoꞈ maˍ laˇ ve le. Maˇ maˇ jaˇ tawˇ k'awꞈ 580 law le, 580 ceˇ mehˍ le. Hk'e kaꞈ mvuhˇ mvuhˇ teˇ pawˆ caˇ k'o hk'e, neˇ haꞈ ve chaw le, neˇ ve yehˬ yaˇ k'a yaˇ jehˬ g'a caˇ k'o, awˇ ngaˇ ha kaꞈ maˇ hk'aˆ ve yoˬ le. A ma te le k'o, hk'aˬ htaˇ kaꞈ caˇ mehˆ le le hk'e k'o, shu jehˬ k'ai leh teˇ pawˆ pawˆ k'o ngaˬ hui miˇ yaˇ k'o maˇ caˍ haˉ hehˉ te leh awˬ tzuhˬ dawˬ shaˍ caˇ k'o hk'e, awˬ chawˇ awˬ paˆ caˍ ve k'o, awˬ hpaˇ awˬ hpaˇ peuˬ ve le. Hk'e kaꞈ maˇ shiˉ lai ve le teˇ hpaˍ k'o, eˬ mehˍ le hk'e k'o, awˬ bon jaˇ mehˍ le. Oˇ yoˬ, teˇ pawˆ lehˬ le, oˇ yoˬ. Hk'e yoˬ mehˍ, teˇ g'aˇ le le bye bye.